Bul sapar jon ele dostordun ortasundage tamasha katare bashtalgan. Men raka dimas jana fajar çaykanan burçunda çogulu paturçubus. Aşol keçte raka ayıldagi birto turalu soskıldı. Elane olum çokusu de pataptir. Koptor çıgıp birok bağırı ele kaytıp kilbeyt dışet. Başında kulup koygon buz, birok kızıgıp barunu çeçtik. Ertesi assolaka tamak çatır, fanarik alıp jolga çıktık. Ayılga jetkende, bir kempir, barbagılı baldarım, depkun kuldodu. Birok bis tamaşaga salıp konul burgan jokpus. Jol başında kadim ki ele bagdaraktar taza aba. Birok bara tınçtık kuçadu. Kuştarda kurtku murskalarda jok, bir kadam katu uguldu. Artimdi karagan sayın kaloka jili patkandoy. Raka bolso. Eles kardun tokaydun oyununan başkanyer sevmez. Dedi birok juzunda kulku jokele. Toştu tokta pesaldek. Fajar başın jerge salıp, jol aylanıp ele aşol jerge alıp kelip jatkanday. Dedi, dimas bolso bir butak singan un ugulganın aytti. Menun çuk pay koydum birok içimde tınçsızdık kuçodu. Alga jilgan sayın daraktar kalındap, kundun nuru jetpey kaldı. Denemdi muzdak kaptap kadam orlop biro artan tartip jatkanday sizildi, bir malda şıbıragan un çıktı. Algaça kırın, kiin osatımda ataganday boldu. Artımda karasam karangılık gana. Uktun bu? Desem dimas başın çaykadı, raka alutu un minyen. Juro birgili tokta bagula, dedi. Fajar korkup, ulam artına buruldu. Bir maalda sumkasın biru tartip alganday kıykırıp jiberdi. Aşol uçurda murduma eski kandın jiti kele baştadı, bir şamalso kondo jit kuçodu. Keç kirip çatır tiktik. Otaranjandı. Karangı tuşkando şamal katı ulap, tuşunuksus undor çıktı. Kaede ayaldın ıyayınday, kaede bud baskanday. Raka otkuti gile berdi, dimas titire polturdu, fajar ulam artına karay berdi, men bolso jurogumdu basipun katpay turdum. Tuna tutinç baldu. Bir malda çatırdın sırtınan kadamdardın unu çıktı, bizdem albay otura berdik. Kadamdar çatırdı aylanıp jurdu da, akırında minin artımda taktagonday boldu, artımda karasam, eç nerse jok. Ataşol zamat uçup kaldı, içinde abadagi muzdak balup, demi biz tumanga aylanıp çıktı. Şıbıraganın dor toktabodu. Kaede butak singanday, kaede adam baskanday uguldu. Men ozumdu tınçtandırdım. Şamal gana, eles gana, birok jurogum başkaça aytıp turdu. Aşol uçurda tuşundum, bul jer tiru ulor uçunemez. Biz kelgenge tişemez jerge kiripaldık. Tunota uzun baldu. Eç kimuk tabadı. Жарексыз унсус bizar bir kıymıldan seltettik. Çatırdın sırtında kadamdar kayra uguldu, birok bul jol ujay basıp, orde malgan un koştoldu. Bir malda fajar şıbırap, bul adam emez. Dedi, biz un çok pay kaldık. Ertesitan atıp takoy murunkudan da kunurt karundu. Asman bozorup kundun nuru aranjeti. Biz joldu ulantık birokar bir kadam orloy berdi. Jol jogolup, bagdaraktar biri birine juruluşup ketkendey, Artka kayrılgı biz keldi, birok kaysı bagıt minyan kelgini bizdi bilbey kaldık. Aylana biz akşoşele karunup turdu. Bir malda dimas kanes karagila. Dep kıykırdı, biz anın karsot konjagına burulduk. Alistan eski jigaç kapuro karunup turdu. Kopuronun astinan karasu agıp jatkanday, birok suunun unu çıkpadı. Kapuroga jakındaganda içim tırs eti suunun ardu. Karangılık menyan tolup turganday ele. Terin karagaydın tubundo eç nerse karun boyt. Birok bir nerse bizdi tiktep turganday. Raka birinci atugu araket kıldı. Kapuro akırın kıçıradı birok kulagan jok. Artınan bizda ottuk. Men ortasuna jetkende butal dimdan suuday muzdak nerse jiltetti. Kazumdu ildi salsam kara tutun simal kol soylop çıgıp butumdu karmayın dedi. Men şaşıp aldıga sekirdim. Kopurodon otup ketkende fajar tetirep. Bul jer. Adam uçunemez dedi. Bizun çok pay koydum. Çin ele bir daraktın arasından kazdor bizdi karap turganday sezildi. Kundun ortasuna çeyin baskandan kiyin akırı çokuga jakındadık. Birok çokukut kondoy kubanıç tartu ulagan jok. Karabulut çogulup şamalı şkirip aba orloşup ketti. Bir dem tumçugup jatkanday. Dimas butakte karma paldı da, kapıstan kıykırıp jiberdi. Bul jerde kimdir biro olgon. Jerde eski kiyim kaldıktarı, dat baskan termas, jana jarem jartelayka mulgon suk korunup turdu. Bizdin on busku barıp keti. Fajar artka çurkade birok raka katu on menyen taktottu. Jok, emi taktoy albay biz. Bul saparde ayagına çıgarışı biz kerek. Alsozu buto elekteyle çoku taraptan katu iziçu uguldu. Kayde ayaldın ıyınday,
Кейде жуздагон адамдар бир убакта шыбырагандай. Жерти тиреп, буталды быздан муздак аба сокту. Димас кулап тушту, фажар колунан суйроп тургузду. Мен болсо кулагемде басып, изичу дан каркуп турдум. Бир маалда козалдыма кара колоколор чогулуп, бизди курчап алды. Алардын жузу жокеле бирок косардунда кара тешектер бардай. Алар жакындап, ар бири бизди тиктеп жатышты, денем тонуп калды кыймылдай албай калдым. Рака кыйкырып. Токта багула! Бизди сыно учунгана, деди. Бирокуну тиреп чекти. Ашол маалда мен тушундум. Бул сыно эмес бул акыркы эскерту. Колоколор бизди курчап тургану чурда убакит токтоп калгандай сезилди. Шамал тактоп жылбырак да кыймылдабай калды. Тек гана журоктун дуркурогону угулду. Бир маалда энчон колоко алдыга чигип бизге жакындады. Ал бизди карап туруп, ун курдун ичинен чыккандай терен ундоши бырады. Силер бул жерге тиишемесиньер, Димас коркуп чоголоп жиберди. Фажар болсо биз жон гана жол издеп жатабыз. Деп кыйкырды. Бирок колоколордун шыбыры кучоп, бут айлана ондон толду. Алардын ар бир созу кулака эмес. Туз журоко киргендей аор болду. Бир убакта асман жарылып кеткендей катуу чагылган чартылдап, чоку толугу менен жарык болуп кетти. Ашол жарыктын ичинде биз олгон адамдардын жузун кырдук. Алардын каздору бош, бирок коз жашы агып жатты. Алардын арасынан бир карыянын колун сунуп жатканын кордум. Колунда эски компас бар эле. Ал бизге карап шыбырады, артка кайткыла. Болбоса силер дагы ушул жерде каласынар. Рака башын чайкап. Жок, биз мынча келгенден кийин токто бойбуз. Деп кыйкырды. Ал алдыга бир кадам таштаганда жер титиреп, бут алды жарылып караңгы анчыкты. Андын ичинен калдор сунулуп, раканын бутун кармап тартып кетти. Ал акыркы жолу бизге казун чон ачип карап калды. Анын кыйкырыгы такойга жаны рыб, бирок эч ким жардам бере алган жок. Биреле козирмемде ал жок балуп кетти. Биз учобуз гана калдик. Димас ыйлап жиберди, фажар болсо кыймылсыз туруп калды. Мен болсо он чигара албай денем тонуп калгандай болдум. Ашол маалда колоколор кайра бизге жакындады. Алардын шыбыры эми башкача болду. Силер дагы каалайсынарбы? Жакачып кутуласынарбы? Биз бир-бири бизге карап унчук пайкалдык. Акыры фажар ардунан туруп катуу ун менен. Биз кете биз. Биз бул жерге тиешеси жокпуз, деди. Ашол замат айланадагы шамал кайра сагуп, туман тарай баштады. Колоколор артка кетип, акырын жок болуп кетишти. Жол алды быздан ачык каруна баштады. Эми такой мурдагыдай эмес. Узун кара коридор сымал туз эле илдый тушуп жаткандай болду. Биз шашып тушо баштадык. Ар бир кадамда кулагы бизда даги эле. Шыбыраган ондор жанырып турду. Эсин ерде балсун. Бул чокут акыркы сапар учун гана, акыры токойдон чигып, а йылдын четине жеткенде кун жаныдан чигайын деп калган. Артка караганда, чоку корынбой калды. Даги бир жолу жагалгон дуйнага кирип кеткендей, биз учобуздун казубуздо жаш бар эле. Рака артка кайткан жок. Ал ашол чоку менен тубалука калды. Биз болса аман чиктык. Бирок ашол тунку карунуш журагобуздон эч качан кетпейт. Ар бир тушумдо мен даги эле ашол кара колоколорду, ашол суук шыбыраларды угуп турам. Перджаланан трахирди пунчак каматиян, бул жон гана бир сапар эмес, бул бизди туболу козгорткон каргыштуу жол болду. Биз айылга жеткенде танталу катты. Кун нуру бизди жылыткандай балду, бирок ичиндеги муздактык кетпеди. Жашобуз озгоруп кеткенин ошондо тушундук. Ар бири биз унчукпай, чарчагандене бизди суйроп уйгу тарап кеттик. Бирок козумду жумган сайын раканын акыркы коскарашы. Кайра козалдыма келди. Кийинки кундору эчкими биз алтуралуу ачык суйлогон жокпуз. Айылдыгыларга балсо жонгана адашып, чарчап келгендей кылып айттык. Бирок ичинен баары биз билети лек. Биз коргон нерсени эч ким тушуно албайт, эч ким тушундура албайт. Бир жолу тундо жалгыза турганда терезиден токой тарапка кыз чаптырдым. Ал жактан алыстан жарык корунуп турду, чоку тараптан чиккан сыяктуу. Ашонда кулагыма кайра ашол шыбыраган ундору гулду. Эсинде балсун. Була кыркы сапар, эртеси фажар айылдан качуп кети. Ал кайра ошол жерге кайтып барбаш учун. Ал тургай эскербеш учун башка жака жашоова кеткен. Димас болсо копка чейин ауруп чикты. Козу карангылап, ардайым артынан бироо карап тургандай сезим менен жашады. Мен болсо ушул кунго чейин ошоло куяны жазып жатым. Ар бир созду жазган сайын журогум те согот, колум калчылдайт. Себеби билем, бул жон гана эскеру эмес, бул чындык. Эн каркунуч туусу.
Аркайсы учурда тушумдоже ой гонгондо ашол, кампасты кармаган караяны каром. Алмагатус карап, ардаим ашол элесос дукайталап турат, кайра келесин, мен алжака баргым келбейт. Бирок кайда барбаин, эмнени кылбаин, алсос кулагымдан кетпейт. Пикиримде бир гана суро калат, чин элебиз аман кутулдукпу. Жебаяга чокуда калып калган жандуйна буздун колокосубу азыркы же шапжаткан. Перджаланан трахерди пунчак каматиян биздин жашо буздаги энчон сыно болду. Ал сапарде стеген сайын бир нерсени тушуном, айрым жерлер адамдар учун эмес. Айрым чоку улареч качан басылбашы керек. Эгер сен даге ашол жолду издей турган болсын, бир гана нерсени эсинденчи гарба. Чоку сени кутуп турат. Бирок кайра кайту барына эли буйурбайт.